Oke. Hai, hari ini aku mau masak Jolly Time Popcorn. Di sini ada 5 varian ya. Ada Melo Magic, Fun Mania, The Big Cheese, Butterlicious, dan Blast of Butter. Untuk Melo Magic sendiri dimasaknya di 2 menit 20 detik. Sementara untuk yang lainnya di 2 menit 30 detik. Oke, langsung aja aku mau ke step pertama. Kita buka dulu kemasannya. Nah, untuk yang ada logo Jolly Time ini diletakkan di bagian bawah ya, sementara. Dan ini harus kebuka seperti ini. Oke, kita tutup. Jangan lupa kita pencet tombol microwave di 800 watt sambil tunggu. Langsung aku atur di 2 menit 20 detik. Oke, aku langsung pencet tombol start ya. Oke, ini popcornnya udah selesai kita popping. Kita buka ya, kita lihat. Nah, hasilnya seperti ini. Sambil kita buka, jangan lupa aku kasih tahu kalau di sini itu untuk varian Melo Magic-nya ada flavor punch. Hati-hati panas ya. Aku langsung masukin aja flavor punch-nya, itu harus pelan-pelan karena emang ini panas. Nah, step selanjutnya kita aduk ya supaya dia menyatu dengan popcornnya. Oke, selesai. Selamat menikmati.